Salam alaikum wa rahmatullah. Alors, dans cette deuxième vidéo, chapitre l'arithmétique, donc je vais comment résoudre des équations dans Z, et puis aussi dans la séance 3, je vais comment résoudre les équations dans Z croisées. Ben, puis on a les équations dans Z, où l'inconnu est un entier X. Ben, d'abord, on va l'exemple là. l'exemple là, c'est toi, لكن نوريك كيفاش نجم تستعمل تقريب لي ميثود الكل وبعديك نتعداو لي زيكزامبل بون فما 10 اكزامبل افوار شوفوهم بالواحد دوبل اكزامبل كيما قلنا بالسيت هذا لكن باش يورينا لي كا بوسيبل لي ديفيرونت ميثود pour résoudre une telle équation. Alors 2x est congru à 4 modulo 5, donc on veut chercher x. Et regardez la première méthode. قلنا هنا المشكلة qu'on ne peut pas diviser. Déjà je نقول هنا x est congru à 2 modulo 5. Donc c'est faux. X congru à 2 modulo 5, c'est faux. On ne veut pas diviser dans une congruence. Ben, auquel j'ai été fait beaucoup de 5, j'ai à l'école un nombre qui est multiple de 2. Qui m'appelle par exemple, j'ai 6. وقت نجم نخرج من الcongruence وبعديك on divise le tout par 2. Mais ce n'est pas le cas. Ben, نبدأ من الحل الأول. Alors, الحل الأول هو شنو؟ هو احنا نحملوجوا على الاكس هي 2 اكس نحملوجوا على الاكس اذا ما عندناش حق نقسمه دونك نخمو شنو نضربوا على اساس شنو على اساس ان 2 اكس تولي لنا اكس اخي احنا كي نضربوا 2 اكس باش تولي اكس هاو باش نضربوه في الان دومي اللي هو موش اونتي لا نضربوه في اونتي واللونتي هذاك يولي لنا 1 موديلو 5 اللي هو هنا مثلا 3 دونك 2 اكس كي نضربوه في 3 تولي لنا هنا 6 اكس ou le 4 نضربوه في 3 تولي 12 donc juste ناخذ les deux membres de la congruence ضربناهم par 3 on aura donc 6x congru à 12 modulo 5 شو ربحنا في العملية دي ربحنا هالعدد هذايا اللي هو 6 on sait que 6 il est congru à 1 modulo 5 voilà donc 6x نرجعه شنو نرجعه x et on obtient x congru و 12 modulo 5 هو 2 et on a terminé. Alors, نجم زيت نضرب في عوض ب 3 نضرب ب 2 حتى 2 باهي علاش؟ حتى on multiplie deux membres par 2 تولينا 4x congru à 8 modulo 5 et en multipliant le 2x par 2 on obtient le 4 حتى ال 4 باهي على خاطر 4 هذاك modulo 5 يرجعنا لشنو؟ يرجعنا لل moins 1. Donc 4x modulo 5 شنو تولي moins x وإذا لقينا moins x لقينا الإكس فوالا دونك كي نلقاو x multiplié par 1 باهي لقينا x كي نلقاو x multiplié par moins 1 باهي خاطر لقينا moins x المشكل أنه نلقاو 2x ولا 3x ولا هذوك هما الخايبين دونك إذا 8 modulo 5 est 3 donc إذا moins x congru à 3 donc x est congru à moins 3 ضربنا par moins 1 les deux و le moins 3 modulo 5 زيدو 5 تولي 2 donc on trouve le même résultat. نمشيو توا للتابلو دو كونغريونس. الوغ نحبوا شنو احنا نحبوا نشوفوا وقتاش 2 اكس كونغرو ا 4 موديل 5 وقتاش 2 اكس كونغرو ا 4 موديل 5 دونك نعملوا التابلو دو كونغريونس شنو فيه لي ريست دو اكس موديلو 5 اللي هما من 0 حتى ل 4 يا 0 يا 1 يا 2 يا 3 يا 4 وهنا نشوفوا لي ريست دو 2 اكس موديلو 5 دونك il suffit de multiplier par 2 il suffit de multiplier les restes par 2 donc 0 fois 2 0 1 fois 2 2 2 fois 2 4 modulo 5 3 fois 2 6 ça donne 1 modulo 5 4 fois 2 8 ça donne 3 modulo 5 شو نحبوا احنا قلنا بكري نحبوا 2x congru à quoi 4 modulo 5 4 modulo 5 alors voyons quand est-ce que x est congru à 4 modulo 5 x congru à 4 modulo 5 في الحالة هذه برك 2x plutôt 2x est congru à 4 modulo 5 في الحالة هذه يعني x est congru وقت à quoi à 2 modulo 5 et on trouve encore le même résultat bien sûr. Mais نرجع méthode أخرى اللي هي méthode de Gauss. يعني alors on ramène le tout dans un seul membre. Donc 2x congru à 4 modulo 5 signifie 2x نزلوا على اليسار moins 4 يعني 2 facteurs de x moins 2 congru à 0 modulo 5 on ramène à gauche et on factorise par 2. ولات عندنا كان شنو؟ ولات كان عندنا a fois b est congru à 0 modulo 5 يعني 5 divise a fois b 5 divise a fois b
Je crois que le théorème de Gauss, je crois que si 5 divise A fois B, et 5 est premier avec l'un des deux membres, donc nécessairement il divise le deuxième. Donc on a 5 divise 2 facteur de x moins 2, et on sait que 5 et 2 sont premiers entre eux. Donc nécessairement, 5 divise x moins 2. 5 divise x moins 2, يعني x moins 2 congru à 0 modulo 5. يعني autrement dit, نحفظه بالطريقة هذه، إذا 5 كذا est premier avec 2 تولي 2 هنا كأني مش موجود. تولي x moins 2 هي qui congru à 0 modulo 5. يعني x congru à 2 modulo 5. Ben, نمشيو توا méthode أخرى، elle est méthode d'Euclide. Elle est la suivante. Ben. Alors, on a deux facteurs de x moins 2 congrus à 0 modulo 5. Je connais le théorème. On a si a fois b est congru à 0 modulo p, et p est un nombre premier. Alors, nécessairement, il y a congru à 0, il y a congru à 0. Donc, on a بما أنه 5 est un nombre premier. بما أنه 5 est un nombre premier qui divise deux facteurs de x moins 2. Ça veut dire que حاجة من اثنين، يا اما 5 divise 2 يا اما 5 divise x moins 2. Autrement, يا اما 2 congru à 0 modulo 5 ولا x moins 2 congru à 2 modulo à 0 modulo 5. Puisque 2 n'est pas congru à 0 modulo 5, donc صحيح أنه x moins 2 congru à 0 modulo 5, c'est-à-dire x congru à 2 modulo 5. Voici donc, vous avez 1, 2, 3, 4, 5 méthodes pour résoudre la même équation. هذوما les deux méthodes يمشيو في l'exemple هذايا الكل، لكن في les exemples نشوفهم بعديك ماهوش باش يمشيو الكل. Donc vous avez les méthodes. Donc méthode de multiplication pour avoir 1, méthode de multiplication pour avoir 2. Donc disons c'est la même méthode. Donc multiplier pour avoir, il y a 1, il y a moins 1. Le tableau de congruence, le théorème de Gauss et le théorème d'Euclide اللي يستحق انه P يكون nombre premier. Ben, تو في les exemples نشوفهم تو vous allez choisir la méthode مناسبة في كل مرة. Ben, نبداو donc résoudre dans Z. Donc chaque fois on va chercher x. نبداو بهذيا 2x congru à 4 modulo 6. Bon, هنا بما انك ترى هنا 2 وهنا 4 وهنا 6، donc suffit de diviser le tout par 2 احسن حاجه. donc ما نقسموش dans une congruence، نجمو نقسمو الا بنخرجوا من congruence. donc تولينا 2x égale 4 plus 6 k appartenant à z خرجنا من congruence. donc maintenant on divise par 2. عشان تولينا x égale 2 plus 3k. donc نرجع congruence مرة أخرى équivaut à x est congru à 2 modulo 3. بقى هنا مش لازم نرجعوا congruence، خاطر احنا السؤال هو résoudre. donc résoudre يعني نعطيو s dans z. donc هنا باش نكتب في الآخر donc s dans z égale، alors هما tous les antiques s'écrivent sous la forme 2 plus 3k avec k appartenant à z. Mais شو l'exemple الثاني؟ 2x est congru à 4 modulo 5. هذا كنا نعملوا فيه قبيل شويه، هذا كنا نعملوا فيه. donc احسن ميثود فيه نرى انه يسفي دو ملتبلي tous les membres par 3. donc انا نضرب par 3 شو تولي 6x est congru à 12 modulo 5. Voilà, ضربنا tous les membres, ضربنا les deux membres de la congruence par 3. Maintenant 6 modulo 5 il y a 1. donc x est congru à donc 2 modulo 5. et donc on aura s dans z égale, donc tous les entiers s'écrivent sous la forme 2 plus 5k pour k appartenant à z. هنا تقول انت كيفاش رجعنا بالايكيفالونس ما نجموش نقسموا نو سي. لو انت اذا عندك هنا x est congru à 2 modulo 5. donc هذه ترجعك من هنا. donc هنا x tu multiplies par 2 tu obtiens 2x. donc multiplier les deux membres par 2, multiplier les deux membres par 2, x تولي 2x ou 2 تولي 4. donc c'est bien une équivalence.
Troisième exemple. 4x congrue à 1 modulo 6. Ben. Alors, هنا شو باش نعمل؟ هنا تقول انت 4 نضربوه في عدد يعطينا 1 موديلو 6 مثلا. تهنى ماكش باش تلقى هنا، ماكش تلقى ان نومبر ملتيبلي بار 4 باش يعطيك 1 موديلو 6. بون هي ذي خاطر بون هي سكون ابيل الانفيرس موديلو اللي كانت تقرا تنحات معناتها يقول لك باش تلقى عدد شكون ابيل الانفيرس كي تضرب تعطي 1 نقولوا احنا الانفيرس كيما الانفيرس دون ار عدد كي تضرب عدد اخر يعطيك 1 تسمى الانفيرس. هذا عدد كي تضربه في الكاتر يعطيك 1 موديل 6 تسمى الانفيرس دو 4. هذاك ما تنجم تلقاه الا ما يكونوا ذوما زوز بريمي اونتر او. 4 et 6 ne sont pas premiers entre eux donc من غير ما تكسر راسك هنا ما فما حتى عدد كي تضرب بالكاتر باش يعطيك 1 موديلو 6. نجم نجرب لي موديلو 6 دونك نجرب من الزيرو حتى لل 5 اضرب 4 بالزيرو بال1 وبال2 وبال3 وبال4 وبال5 مستحيل تلقى 1. ما تلقى كان يبداو بريمي اونتر او كيما قبيلي نحكيو على 2x كونغرو قبيل نحكيو على 2x كونغرو ا 4 موديلو 5. هنا علاش لقينا اللي هو 3 ضربنا 2 في 3 لقينا 6 خاطر 2 و 5 سون بريمي اونتر او دونك نلقاو الانفيرس نلقاو عدد كي نضربوه بال2 يعطينا 1 لكن هنا ماكش باش تلقى. دونك انسى انك باش تضرب تلقى 1. دونك هنا الحل شو نقولوا؟ الحل هو هنا باش تقول زاده بون باش تعمل لم دو غوس ولا لم دو غوس ولا التيوريم لازم هنا زيرو هنا زيرو مش تعمل تهز هنا 4 اكس موان 1 ما تلقاش برودوي. دونك هنا الحل انك تعمل التابلو بتاعك تعمل تابلو دو كونغريونس. دونك تحط هنا اكس كونغرو موديلو 6 وتحط هنا 4 اكس كونغرو موديلو 6 وتحط لي ريسبوسيبل موديلو 6 اللي هما 0 1 2 3 4 et 5. Bien. Alors voyons les restes de 4x. Donc on multiplie par 4, donc ça donne 0. On multiplie par 4, donc ça donne 4. 2 fois 4, 8, modulo 6, ça fait 2. 3 fois 4, 12, modulo 6, ça fait 0. 4 fois 4, 16. 16 modulo 6, ça fait 4. Et 5 fois 4, 20. 20 modulo 6, ça fait 2. Donc je نحبوا احنا نحبوا 4x congru à 1 modulo 6. Quand est-ce que 4x congru à 1 modulo 6? Jamais, donc 4x n'est pas congru à 1 modulo 6. Donc on est S dans Z égale l'ensemble vite. Ben, quatrième exemple. x carré congru à 4 modulo 5. Ben, نجم نعملوا التابلو هنا زاد كيف نعملوا التابلو موديلو 5 ما حتى مشكله. لكن نجم نعملوا حاجه اخرى شو نقولوا؟ دونك نجيبوا هنا دونك هنا باش نحكيو على الاكس ونحكيو على الاكس كاري. دونك ما عادش تقول لي نضرب باش نلقاو 1 ولا ما عندها حتى معنى. دونك اون رامين لو تو ا غوش. Et on factorise x carré moins 4. Il y a x moins 2 facteur du x plus 2 est congru à 0 modulo 5. Mais نرجع نفس التيوريم اللي قلنا étant donné que 5 est un nombre premier qui divise un produit. Alors, madame 5 est un nombre premier, puisque 5 est un nombre premier, donc ça c'est équivaut à quoi? Équivaut à x moins 2 congru à 0 modulo 5 ou x plus 2 congru à 0 modulo 5 équivaut à x est congru à 2 modulo 5 ou x est congru à moins 2 modulo 5. Donc finalement on va dire S dans Z égale. Alors x est congru à 2 modulo 5, donc x s'écrit sous la forme 2 plus 5k. Ou donc on va dire union
les nombres qui s'écrivent sous la forme moins 2 plus 5 k. bon تقول انت كابري مش خاطر سي با الميم ماهمش في وسط كوبل مع بعضهم باش نخافوا دونك انا عندي حتى مش كل واحد l'ensemble des x sont séparés mais juste نقولوا له pour k appartenant à z. mais on passe donc l'exemple 5. x carré congru à 3 modulo 4. bon هنا كيفاش نعملوا كيما قبيلي نهزو 3 à gauche donc on peut pas factoriser dans z تعطينا كيما قلنا في الفيديو الاول x moins racine 3 facteur de x plus racine 3 donc ça ne donne rien. donc هنا encore une fois نخدموا بالتابلو donc les restes de x modulo 3 et les restes de x carré modulo 4 plutôt. Alors, les restes de x modulo 4 هما 0, 1, 2 et 3. Alors maintenant, au carré, il est à 0, il est à 1, 2 carré 4, donc ça fait 0, 3 au carré 9, 9 modulo 4, ça fait 1. Alors, quand est-ce que x carré congru à 3 modulo 4, donc مرة أخرى هنا ما نلقاوش x, donc s dans z égale l'ensemble vide. Vous voyez que x n'est pas congru à 3 modulo 4. Voilà. Ben, par exemple كان بدلوش بقى 3 ترد مثلا حاجة أخرى مثلا x carré congru à 0 à 0 كنت تلقى 0 وإلا 2 modulo 4 etc. Mais, alors sixième exemple x carré plus 3x moins 4 congru à 0 modulo 5. Mais, هنا vous voyez qu'est-ce qu'on peut faire. Mais, هنا x carré plus 3x moins 4 on peut factoriser ce polynôme. Ben, لاحظوا أنه a plus b plus c égale 0. Donc on a deux solutions اليوم ال 1 و c sur a. ال 1 ou le moins 4. Donc هنا نكتبوا x moins 1 وهنا تولي x plus 4 est congru à 0 modulo 5. Ben. رغم أنه هنا كنا نجم نعملوا التابلو ديريكتومون زاد ما يطويل شوية في الكالكول. دونك تقول لي علاش on a factorisé. On a factorisé باش نعملوا التيوريم تاعنا اللي هو نقولوا étant donné que 5 est un nombre premier qui divise le produit x moins 1 facteur de x plus 4. Donc ça donne l'un des deux, ou bien que x moins 1 est congru à 0 modulo 5, ou x plus 4 est congru à 0 modulo 5. Regarde que 5 est un nombre premier, donc équivaut que x est congru à 1 modulo 5, ou x est congru à moins 4 modulo 5. Donc S dans Z égale donc 1 plus 5K union moins 4 plus 5K pour K appartenant à Z. Mais, nous allons encore avec les exemples. Exemple 7. x carré plus 3x moins 4 congru à 0 modulo 4. هذه نفس البولينوم خديته قبيلي. لكن المشكلة وين هنا؟ المشكلة في 4. 4 n'est pas un nombre premier. N'est pas premier. Voilà. دونك ما نجموش نستعملوا التيوريم تاع قبيلي. ياخذ الحل هذايا وشنو؟ الحل هو انك تعمل تبلو. باهي نجم كان تحب تخليها كيك ولا تو فاكتوريز كيما تحب هنا ما نعرفش يمكن تحب تكتبها مثلا x moins 1 facteur de x plus 4 كيما عملنا قبيلي. رغم انه هنا معناتها même si ce polynôme ne se factorise pas dans z معناتها تنجم تخدمو طول. دونك هنا باش تعمل تابلو
تحط هنا x modulo 4. bon هنا باش تحط زوز دونك تحط x moins 1 وتحط x plus 4. bien. Et puis on va mettre par exemple encore le produit. donc là on a le 0 ou le 1 ou 2 ou 3. bien. Là on va retrancher 1. Alors 0 moins 1 ça fait moins 1 moins 3 c'est 4 تولي 3. 1 moins 1 0, 2 moins 1 1, 3 moins 1 2. Maintenant on ajoute 4. Alors 0 plus 4 ça fait 4 modulo 4 il y a 0. 1 plus 4 5 ça fait 1. 2 plus 4 6 modulo 4 ça fait 2. Et 3 plus 4 7 modulo 4 ça fait 3. Maintenant le produit, on va faire le produit ces deux lignes. 3 fois 0 ça fait 0. 0 fois 1 0. 2 fois 1 2. Et 3 fois 2 ça fait 6 modulo 4 ça fait 2. Et voilà. Donc le produit congru à quoi? Congru à 0 modulo 5. Le produit congru à 0 modulo 5 fait les deux cas. Donc il y a mx congru à 0 modulo 4 ou bien x congru à 1 modulo 4. Donc je répète, le produit congru à 0 modulo 4. Quand est-ce que le produit est congru à 0 modulo 4? Les deux cas. ou bien que x congru à 0 ou bien que x congru à 1. donc le S dans Z. donc il y a x congru à 0 modulo 4 يعني x يكتب 4k ou bien que x écrit sur la forme 4k plus 1 pour k appartenant à Z. Mais nous sommes avec l'exemple 8. x carré congru à 0 modulo 5. Mais هنا donc سهلة دي. alors x carré هو x fois x. Voilà. Et puisque 5 est un nombre qui est premier, donc نفس théorème d'Euclide يقول لك si 5 divise a fois b et 5 est un nombre premier, donc nécessairement 5 divise l'un des deux, ou bien que 5 divise x ou bien que 5 divise x. donc ça donne x congru à 0 modulo 5 ou x congru à 0 modulo 5. donc تقعد لنا هذيك هي. donc S dans Z égale 5k pour k appartenant à Z. بيعرض بالك هنا attention que جت هذه مثلا جت x carré congru à 0 modulo 4. خد بالك راهو ça n'implique pas nécessairement que x est congru à 0 modulo 4. non مش ضروري. donc هنا لازم كيقول لك résoudre l'équation مثلا كي تاخذ par exemple 2 au carré 2 au carré تعطيك 4. 4 est congru à 0 modulo 4 mais 2 n'est pas congru à 0 modulo 4. donc إذا تحب tu résous l'équation x carré congru à 0 modulo 4 مالك تعمل tableau de reste وقص بعض. alors l'exemple 9. x carré congru à 0 modulo 4. توا كنت نحكي عليها avant جيني هنا. donc هنا باش تعمل tableau. donc نمشي 10 directement. alors x carré plus 24 congru à 0 modulo 5. ديما تنجم تعمل tableau زاد. sinon regardez qu'est-ce qu'on fait maintenant. on va dire équivaut à x carré plus le 24 modulo 5. alors 24 qui نقسمه على 5 شتعطينا reste هو 4 est congru à 0 modulo 5. ديما تعلمنا في الارثميتيك ديما ما نخليوش اعداد اكثر من الفوس موديلو. عندنا عدد اكبر من فوس موديلو دونك نطيحوه ديريكتومون بور سامبليفي لو كالكول. باهي تدخل انت توا
نجم نستغلوا le fait que 5 est un nombre premier. نجم نستغلوا le fait que 5 est un nombre premier. Oui, نستغلوه لكن وقت شنو؟ وقت إذا x carré plus 4 est factorisable. Alors x carré plus 4 dans R il n'est pas factorisable. On a deux solutions dans R. Bon, لكن احنا هنا ظاهري n'est pas factorisable. لكن هنا on peut changer 4 modulo 5 par moins 1. Et donc je te dis x carré 4 sur le 2 modulo 5 tu as moins 1. Tu as x carré moins 1 est congru à 0 modulo 5. Et x carré moins 1, maintenant on peut le factoriser. Ou x moins 1 facteur de x plus 1 est congru à 0 modulo 5. Et puisque comme on connaît 5 est un nombre premier, donc on peut dire que donc ça signifie que x moins 1 est congru à 0 modulo 5, un x congru à 1 modulo 5, ou x plus 1 congru à 0 modulo 5, un x congru à moins 1 modulo 5. Et donc, S dans Z qui va être égal à 1 plus 5K union moins 1 plus 5K. Et voilà donc, comme on connaît dans cette vidéo, je fais des différentes équations dans Z qui fait la résolution en utilisant les différentes méthodes. Il y a multiplier, il y a diviser, il y a utiliser le tableau de congruence, il y a utiliser l'M d'Euclide. Voilà donc, مرجع تلقاو في les équations من نوع ax plus by égale 0. Donc, salam alaikum wa rahmatullah.